إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. As-safhu wal afu 'anil muslimi. As-safhu ta iki bab nyepura wal afu lan ya tegese nyepura 'anil muslimi saking kesalahane wong Islam. Akhraja ngetara sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ali radhiyallahu anhu yaqul bahasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Jubair wal Miqdad radhiyallahu anhum faqala intaliqu hatta ta'tu raudata khawfin fa inna biya do'inatan ma'aha kitabun fakhudhuhu minha. Intaliqu budalana sira kabeh hatta ta'tu singgo nekani sira kabeh utawa tumeka sira kabeh Raudatoh ing kawasan Raudhah, kawasan Khoh nama sebuah daerah. Ini satu tempat antarane Mekah Madinah. Fa inna biha mongko sak temne iku ing dalam Raudhah dhainatan ana siji kafilah utusan ma'aha kang iku sertane dhainah kita benutai siji surat. Fa kudu mongko jubo sira kabeh ing kitab minha sanging dhainah. Pantolak nama kebudalan sopo kita. Tak ada hale kesusu bina klan kita apa khailuna apa jaran kita. Hatta atena singgo nekani kita ar-raudhah ta ing raudhah. Faizan mengko nalikane mengkono nahnu te kita iku bizoinati iku ketemu zoinah, ketemu kafilah sing beto surat. Fakulna. Mongko ngucap kita. Kebetulan sing diwawancarai sing dikhitobi cah putri akhriji alkitab. Akhriji ngetokno sira alkitab ing tulisan ing surat. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah wong wedok wau mama iku te surat iku ora tak gawa ingsun. Fakulna mongko ngucap kita. La tukhrijinna yektene ngetokno temen sira alkitab ing kitab awalanul qiyanna utawa yektene bakal cara Jawa ngudani kita utawa buka kita atiaba ing pira-pira pakaian. Qal fa akhrajat dawa sapa rawi fa akhrajat mongko ngetokno sapa imro'ahu ing kitab min iqasiha saking bundelane kitab atau saking nggon simpenane kitab. Fa atena mongko nekani kita utawa mongko nyewakno kita bi iklan kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idzan mongko nalikane mengkono fihi ku tetep ing dalam kitab utawa ana penjelasan ngeten utawa ana kejadian ngeten min Khatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu sangka Khatib bin Abi Balta'ah ila nasin maring manusa bi Makkah. Minal musyrikina saking pira-pira musyrik. Yukbiruhum nyeritakno sapa Khatib hum ing ikilah ahli Mekah tiba di amir Rasulillah kelawan sebagian urusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ya hatiku Khatib mahadza mau te apa hadza utawi iki. Faqala ya Rasulullah mongko dawuh sapa Khatib ya Rasulullah la ta'jal alayya. La ta'jal amun kesusu panjenengan alayya ing atase ingsun. Ini saat temen ingsun niku imro'an niku siji wong. Ini kuntu imro'an. Ini saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun imro'an niku wong utawa sebagian wong. Mulsikon kang parek banget fi Quraisyin ing dalam suku Quraisy. Yaku lu ngucap sapa Khatib ngeten, kuntu ana sapa ingsun khalifah niku bersekutu. Kula niku bersekutu kalian tiyang Quraisy. Tapi walam aku lan ora ana sapa ingsun min anfusiha iku subhanallah. Iku setengah saking dinasti Quraisy. Wa kana lan ana sapa man wong maka kang sertane panjenengan minal muhajirin sing pira-pira sahabat muhajirin. Man lahu qarabatun, man tegese ana wong lahum kang tetep kedeman qarabatun te pira-pira unsur kerabat. Yahmuna kang iso jaga kabeh biha sekelan sebab karabat ahlihim ing keluargane ikilah al muhajirin wa amalahum lan dunya-dunyane muhajirin. Fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun idza fatani dalika. Nalikane pot ni ingsun apa dalika mengkono-mengkono kerabat minan nasabi saing nasab fihim ing dalam ikilah Quraisy an attakhida ing ento ngalap ingsun ing dalem ana ing sandinge Quraisy utawa nggih Quraisy ngoten mawon yadan ing siji ikatan yahmuna kang gelem jaga sapa wong Quraisy karabat ing kerabat ingsun walam af'al lan ora nglakoni ingsun ku ing ikilah
perkara nggih ing ikilah cara saniki koalisi utawa mitraan irtidad dan khalif nu manane mitraan ta koalisi irtidadan ing murtad andini saking agama ingsun wala ridon lan ora krana ridho bil kufri kelan kekafiran badal islami sause Islam. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama innahu qad sadaqakum. Ama ilinga ya innahu satamne Allah taala qad sadaqa. Teman-teman benerna sapa Allah kum ing sira kabeh. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Sayyidina Umar usul ya Rasulullah da'ni adrib unuka hadal munafiq. Gak ningalo panjenengan ning ingsun, adrib mongko ngetok sapa ingsun unuka hadal munafiki ing gulune iki lah munafik. Faqala mongko dawuh sapa Nabi innahu syahida badrun. Innahu satamne Khatib bin Abi Balta'ah iku syahida nyekseni sapa Khatib badrun ing perang Badar. Wa ma yudrika lan ora merohno ka ing sira, mar kowe iku ora roh, la Allah. Sak temene Allah taala utawa muga-muga sak temene Allah taala. Jelas ora menawa manane. Iku qadit tolak. Iku teman-teman mirsani sapa Allah taala alaman ing atase wong syahida kang nyekseni sapa man badrun ing perang Badar. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala ikmalu masitum. Ikmalu nglakoni sira kabeh mak ing apa wae situm kang ngarepno sira kabeh. Faqad ghafartu mongko teman-teman nyepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Fan dalam konurono sapa Allah taala suratan ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya ila qaulihi faqad dalla sawa asabil. Niku keliru nggih la mestine la tattakhidhu lane buang la tattakhidhu aduwi wa aduwakum lane dibuang niku. Faqad dalla sawa asabil. Niki langsung niku kula menculot sing tenggene halaman 173 sing tengah nggih sing wa akhraja Abu Ya'la niku sing napa. Satu kalian berapa? Menculot berarti. 175 kali 175. Nggih mon niki kula terangaken. Terus napa ini penting sekali dalam konteks kula cerita rujukan ya. Kitab ini itu kitab Hayatus Sahabat. Kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi Kanjeng Nabi kalian para napa sahabat. Jadi judul dasar itu Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid. Kula riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah, teng Maktabah Anas bin Malik, napa. Riyen regane 300 riyal napa pinten. Pokoknya ini 3 jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi, tapi baru saya baca semua. Itu teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama itu niat ngaji, tapi sing nyetak tetep napa? Mergawe. Jadi kadang ketambahan lah, kadang keliru. Tapi itu bagus. Orang mergawe ada kitab nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu ngeten ben sampean ngertos punya perbandingan. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy, ya tidak orang napa? Quraisy. Niku rungokno tenan. Ben sampean nak dadi pemimpin Islam cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga iku roh karepe. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga napa? Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Madinah. Kalau sekali mukadimah. Yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan jadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah. Gak sukses mergo Mekah. Glodok. Kenapa? Glodok. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwah Nabi 40 tahun. Nggih, latihan dakwah tenggene Mekah niku 12 tahun. 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Lah itu hijrah teng Madinah. Ringkasnya cerita soal hijrah ke Madinah. Sebetulnya hijrah ke Madinah itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah teng Thaif nate teng Habasah apa? Nate, tapi hijrah paling sukses teng Madinah sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah teng Madinah. Semuanya nak rugen diterangno detail-detail malah ra paham malah ruwet terus pokoknya bar Mekah tidak apa? Madinah. Pokoknya sing roh sing gampang-gampang kok. Nah, ketika di Madinah itu di beberapa peristiwa perang Khatib bin Abi Balta'ah itu melok termasuk daerah perang napa, Badar. Dan ini yang perlu sampean catat. Saya ini seorang Gus anak kiai, putune kiai. Paling repot tuh nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten iki. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan. Khatib bin Abi Balta'ah karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi. Tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bojone orang Islam, anak orang Islam ditinggal.
Dunyane cara omah rung dikunci, aset-aset rung dipasrahno kudu cepet-cepet napa hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepet-cepet ninggal. Termasuk bawa-bawa nom barang ditinggal. Karena wong Arab ora harus di bojo sitok. Mboten iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Masuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Bener sampean kok ceritane. Akhirnya sahabat Muhajirin yang Madinah iku tanpa bojo. Mulane kata cerita sahabat Ansor bojone papa itu kowe karep di milah iku ya tak pegat ngono ida bar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo bekasnya sahabat napa? Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy bermarga Quraisy. Rata-rata Muhajirin itu margane Quraisy. Atau punya pertalian darah dengan orang napa? Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Medina, ya sajane ana nakalane ana sok sucine. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng gak. Ya diam-diam misalnya Ruben dirumati Bene, kok Mustafa dirumat misanane, pokoknya diam-diam ana sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk mbok nom. Boten iki mengke ana critane, termasuk mbok nom bulan ini termasuk kata kunci, termasuk napa? Mbok nom. Ini termasuk kata kunci iki. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667 karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Nggih. Setelah itu Nabi haji wada dan menjadi haji terakhir. Nasi Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah. Bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang kan. Wong perang Badar ya menang wong Islam, beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat. Ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nek kon dadi intelijen wong wedok ora nyurigai. Jadi mulane kasusé wong wedok itu kirim surat. Nduk pokok iki suratno nek penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Lha iku mitra-mitraku sing nyelametno asetku iku kandhani. Ben soban ana serangan Rasulullah frontal iku dunya aku ora dadi goni, Bang. Mergo ketemu kere-kere kaya Rasul iki dunyaku dianggap napa? Goni, Bang. Aku terkenal ger perang iku sing donya dadi goni, Bang. Babonan dadi aman. Mulane kata kuncine aku muni babonan iki penting. Mergo perang dhisik iku pokoke entuk loro. Tak goni mah mbek aman. Mulane sahabat itu budi-budi jak perang seneng kaya Khalid bareng. Lha niku nyata. Saiki wong seneng wae ayo delian. Nanti saya ku seneng perang. Mergo hadiah untuk amat utawi napa? Mane sing turunane wong bedik-bedik kaya Khalid bin Walid anak wong bedik-bedik. Ngoten niku kadang amat rong bagiane diambung. Lorong bagian mbok ambung. Wah, lha ora mesti bagian. Ayo di perang iku mesti to. Dua lima bentuk napa? Hasil si Khatib bin Abi Balta'an iki apa itu kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mukjizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah. Kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal awaluman kalau ini betul, berarti awaluman yang membocorkan ini Khatib bin Abi. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali. Di Raudhah Khoh cara kene perbatasan Mekah Madinah iku ana wong sing utusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau ke Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan, ternyata Khatib bin Abi Balta'ah sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Ini ruang tenan, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk Mekah. Dari Khatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat Muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy.
Sehingga saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya. Ya. Karena tadi kalau ada teori perang tentu hartanya nanti jadi goni. Umar karena melihat si Khatib ini khianat. Dari Umar, yaitu model Umar mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik. Bunuh saja. Kalau engkau mengizinkan Khatib mau saya nopo? Bunuh. Ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuh Nabi. Dari kaji Nabi, Mar kowe ora roh pangeran. Aku sing roh pangeran. Aku roh pengumumane pangeran sapa wong sing melok perang Badar dosane disepuro. Malah pangeran iki pengumuman ikmalu masih itu fakot gofartu. Laku wis kowe kelakuane mau oleh pokoke wis disepuro. Umar kan meriah, ternyata Khatib wis karena Khatib itu tahu melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman ikmalu masih itu fakot gofartu napa? Laku. Wes piye wae kowe disepuro. Karena juga ada adil kan pangeran misalnya sing mati dianggap mati syahid terus sing ra mati ra disepuro kan ora lucu padha perange kok. Paham ya? Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman untuk satu hadiah ikmalu masih itu fakot gofartu lakum wis kelakuan apa wae wong kowe melok perang Badar tetep napa disepuro. Lah ini yang menjadi catatan sejarah itu begini iki rungokno tenan iki. Dalam Fathu Mekah ini mau kembali ke Mbok 6. Mau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape baca Khatib karena dianggap membocorkan apa informasi. Sampeyan tak ceritani. Poso dalail yang dilakukan toreko-toreko sing tukang poso setahun niku. Sinten nggih Pak setahun niku? Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah napa? Poso dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang la siyama liman somal abad. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Oke, jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan tok ambek kadang nak umat ya Senin Kamis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai mbok poso napa? Durunge Adha itu napa? Arafah nggih. Arafah. Ora tau poso dadi ra. Pas saya khawatir kakek gak jarang. Kulo niku mergo kulo niku ape cerita poso sunat itu trauma kanca kulo. Niki kisah nyata. Kulo niku kanca jenis Sukron. Mule yo latihan nyai pidato pas Idul Fitri. Man soma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa kana ma soma daro napa? Kulo. Pokoke melepok pokoke fadile poso 6 dina sama. Barang hari kedua ketiga tamune cek poso dekne ra poso. Tamune wong lugu-lugu wong awam. Ih, jebule jenengan bodho niku lho. Kula foto arep jenengan jebule jenengan gak poso. Dekne leng kula kapok wong iso suci. Niku tuan kula wis kula arep jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Pos sing do poso 6 dina do sowan dekne. Syukrane rokokan tenang. Iya jebule jenengan bodho niku lho. Kula men poso-poso ana jenengan jebule jenengan gak poso. Akhire tuan kula kuwapok kok Gus. Kula ngiyi tenanan kuwapok. Akhire saiki wis berpidato fadilah mulang ngono. Jadi kula nggih ngoten ning ndi ngomong fadilah mulang. Misale kula wiridan kalah mbek Mustofa. Nyabari melarat kalah mbek Ruhin. Misalnya kalau cerita Fadilatus Sobri alal Fakri, saya tetap kalah berukan. Wong kula ndak ada reputasi fakir teman-teman. Mulai kisahnya. Ini kurang tenan. Yang perlu dicatat, Umar ini balik teng poso dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah taring, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Gini ku saat itu kata orang-orang kafir, "Mas, kamu boleh tawaf. Tapi tahun depan. Kamu enggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi." Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasa balik nomat, macam asal usulnya kafir. Kurang ajar maksudnya. Umar marah-marah, ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini Anda terima, sementara semuanya merugikan umat Islam. Ini perbatasan Hudaybiyah. Perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rumah tenan. Muatat Umar, ya sok suci muatat. Mumpun Kanjeng Nabi perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino dari Kanjeng Nabi. Ora marung, aku rene niat umroh, padahal niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh ora niat perang. Karo dene ora nggo alat perang, Mar. Lah sing lucu, mereka Nabi ya tahu disangsikan sampai
Belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Walhasil Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi ketok senyum-senyum seneng. Nabi ya aneh, seni. Ketok senyum-senyum. Takoki Mbak Umar ya Mbak Abu Bakar. Ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan sumringah seneng? Barusan tadi malam. Laqad unzilat alayya lailah suratun ahabbu ilayya mimma talati samsu. Aku bantuk surat sing informasinya itu sangat menyenangkan. Oh, iku luwih seneng timbang donya sak isine. Nah, termasuk surat iku la tadkhulunal masjidal harama insyaallah aminina muhallikina napa ruusakum wa muqassirin. Gini ku surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram aminina dengan keadaan sentuh. Sahabat itu seneng, wah iki kasil tenan informasi kok Nabi kan gak ngarah salah. Wah, kasil tenan iso tawaf, iso demek. Ternyata sulh Hudaybiyah ada problem. Ning rumah ana gitu Hudaybiyah ada napa? Problem. Umar di kesempatan. Lu jenengan dhewe sing critakno ayat nak kita bakal latat khuluna Masjidil Haram insyaallah amin. Kok malah kejadian ngeten ra iso mlebu-mlebu Mekah. Kanjeng Nabi cek jawab cek lu. Ya tapi ayat iku ra muni taun iki, Mar. Tapi ning ayat iku ora ono taun iki, Mar. Ya Pak Umar iku, Umar kotom iku sing ada wong tenan wae. Wes, gak trimo dene, takok Abu Bakar. Abu Bakar jawab ngono. Abu Bakar malah luwih elek cakeme. Ya tapi kan ini insyaallah, Mas. Coba iki cerita, sampeyan ngerti. Bapak sahabat itu mangsa terus apian terus ada problem-problem sosial. Latat khulun nal Masjidil Haram napa? Insyaallah tuh kalau kowe nak ngiyai mesti enak. Kok ora enak. Ya kan ana jaminan saiki. Betul kan, lah repot. Nak sobede ra barbar kan. Nganti mati tenan. Nah, ini walhasil terus. Ya itu Umar saking mangkel di luar kendali sampai keterucut meninggal. Ketika informasi itu di luar dugaan dia kan nafsirkan kalau aminina ya sekarang gitu, kenapa? Ternyata tidak jadi sekarang. Jawab Umar sampai Nabi ditanya gini di luar kendali. Alas ta Rasulullah, tapi engkau tetap Rasulullah dan masih Rasulullah. Wah, aku kok jenenge kaget sesuatu. Maksudnya biasanya nggak informasi kan cosmeng. Nah kali ini meleset berarti alat taruh. Jangan-jangan kau sudah ada Rasulullah. Umar saking dari Nabi nggak emosi. Ya aku tetap Rasulullah. Lah semua informasi dari engkau mesti bener. Iya mesti bener. Lah tapi kenapa ada jadi masuk Mekah sekarang? Ya mergo ora ono tahun ini dari Nabi jaganya mergo ora ono jaminan. Tadi walhasil Nabi menerima konsep Sulhul Hudaybiyah dan akhirnya Nabi kembali ke Madinah tanpa terjadi umrah. Sampai 2 tahun kemudian baru terjadi apa? Nah itu Sayyidina Umar akhirnya nyari anto poso dalai. Buar ini Madinah dia ini sewadar. Jebule ngotot bantah Nabi dia ora kangen Ka'bah. Duwe bondo kowe. Jadi dia ngotot bantah Nabi ora kangen Ka'bah. Munamuni apa tuwa ora ono pikiran tuwa ora ono. Mergo kangen mbok enom sing suwi ra dikumpul. Saiki wis mitu gerbang Mekah le yo gara-gara kangen mbok enom kok aku bantah Nabi ngantek ngono, paham ya? Terus dia sumpah pe poso setahun. Mulane poso setahun niku sanate dalil ila Umar radhiyallahu anhu. Iku ngaparoi ngempet mbok enom. Nganti bantah sinten? Mulane terus dadi mitos nak poso dalail nyebur dosa. Mergo dosa bantah Nabi kelebur, meneh dosa ringan-ringan gampang. Niku ceritane. Sehingga Umar lah awaluman sing mensyariatkan poso napa? Gara-gara mangkel. Gara-gara mbok enom wae dekne bantah Kanjeng Nabi modho ning Ka'bah. Engko sithik-sithik meneh kangen tawaf. Kan ning teke dekne ora ono kamus tawaf ora ono. Wah, kamus tawaf mboten enten. Lah niki balik teng Khatib bin Abi Balta. Khatib ini pula juga di mbok enom di keluarga. Paham ya? Nah, mulane kula ini yang kaitan dengan saya dengan para anak-anak kiai. Maksudnya sing waras sing gelem mikir agama. Niku memang kesulitan. Misalnya saya ini hafal Quran, saya ngapalkan hadis. Sampai sekarang saya masih belajar, masih berburu kitab. Masih berburu kitab. Dan saya menikmati belajar agama, nikmati mulan. Tapi kan tidak semua orang Islam yang punya nasib kayak saya. Yang punya nikmat kayak saya. Jika saya tidak bisa, orang Islam kok dorong pokoknya kan berapal Quran ngalim mesti ditanggung pangeran, tidak bisa. Mereka ada yang dari keluarga yang punya tradisi kerja. Kadang dari keluarga yang logikanya harus PNS.
dari keluarga muslim yang baik tapi logika wong kudu nasibe jelas, duwe toko, duwe pekerjaan dan sebagainya dan sebagainya. Ini harus kita maklumi. Harus kita napa? Maklumi. Kalau ndak nanti Islam ajur-ajuran seperti ini. Rasulullah ketika Umar tidak menerima kesalahannya Khatib bin Abi Baltah, dianggap munafik, mergo bocorno informasi. Tapi ketika Khatib menjelaskan ke Rasulullah, gini ya Rasulullah, orang-orang muhajirin itu tenang saja di Medina, karena mereka sadar keluarga dan hartanya diurus kerabat-kerabat mereka. Saya tidak punya apa-apa, saya harus punya kiat-kiat untuk hartaku Tapi apa kata Rasulullah? Ternyata Rasulullah, ya kamu ada kepastian dari Allah bahwa Allah Ta'ala innahu qad sadaqakum. Allah benerno alasanku. Digamane ngeten, saya ini anaknya kiai. Bapak saya kiai, mbah saya kiai. Umpama aku sangka ngalim nganti tuwek nganti mati ra di pekerjaan. Pokoke anggere mulang istiqomah abad asah. Kuwi wis dianggap prestasi. Temenajan to kere klunak-klunuk mek kukar-kukur ngono wis dianggap prestasi karena ukuran sukses anak kiai mulang istiqomah. Bayangno misalnya keluarga yang matre atau PNS atau apa. Kan enggak mungkin wong ngono dianggap prestasi. Urip ora jelas. Nah, tentu santri-santri soleh yang dari keluarga ini jangan salahkan orientasinya bisnis. Karena ya itu tadi konteksnya beda. Saya biasa debat sama Gus sampai maki-makian. Ini cerita-cerita ilmiah saja bukan. Langgil Gus. Jenengan sinau tenanan perkarane dihormati dicucuk. Engko pondoke ya jelas mulang jelas. Nak rugen kon sinau tenanan ya ngerti ra di pondok. Engko kitab Pak Jowo-jowo takokane bojone iku dadi dhuwit ta ora. Lenda kan konteksnya beda sekali. Tentu dari keluarga yang punya kesadaran, keluarga saya kan gak ngerti takok. Hak kena sinau untuk apa kan enggak? Bapak saya ada pernah tanya gitu, bapak saya juga ada pernah tanya gitu. Malah narang alim takon sana. Ada kiai jarang alim. Nah ini kan ya kasusnya Khatib kayak gitu. Makanya ini ya, kenapa ini saya ajarkan di sini biar apapun kebaikan yang kita sarankan jangan digeneralisir, jangan disamaratakan. Kebaikan tetaplah kebaikan meskipun dengan varian yang berbeda. Wong saya di desa saya itu berkali-kali kalau saya diberi kesempatan mauidhah Hasan. Saya 5 tahun itu pidato sekali, jarang sekali saya mau pidato. Biasanya 5 tahun sekali, 4 tahun sekali wong-wong do kumpul tegen kula, kepengin kula pidato. Nek kula pidato setengah jam. Kalau nak pidato kayak simpel mawon. Wis wae jenengan saya danten senengani pengajian sing saya mboten nggih saya sing turu nggih saya sing tengah-tengah nggih saya. Wong Islam itu gampang. Itu tak critani wali sing turu nih. Soal dadi nek Ihya ono cerita lucu. Ana wali nak rino ku poso, nak wengi niku tahajud. Wes salat sunat apa dilakoni, poso model wae napa? Dia karena merasa suci karena amalnya entek ngamek. Ndekne golek saingan wali. Ya Allah, apa ada wali yang setingkat saya? Ternyata pengiran dituturo wali sampeyan turu. Iku nglilir bedak salat. Gak trimo itu saiki wali sing tukang turu gak trimo. Lha iki cerita nyata nih. Ya Allah, gimana mungkin orang yang turu orang-orang mau tangine beda salat fardu derajate sami kalian kula. Ya ora paham yo takok to gampang to. Takok. Rewali sing tukang turu takok. Kowe kok iso sederajat mbek aku perkarane. Yo ngaku ibadah rino poso bengi tahajud. Kok kowe turu sederajat ambek aku. Dari wali sing teratur. Lah iya, oke mbok rewangi ngono tujuan mesti sitok. Ciri utama agama itu satu, ngene iku takwa. Dan ciri utama takwa itu satu, ninggal maksiat. Dan tidur tuh paling efektif ninggal maksiat. Wes aku poso langgar ning pasar tetep bekar-beker. Kowe poso langgar mlaku tetep ora wedok, ora rodo, ora prawan, ora macam-macam. Tetep bersih aku ning kamar, terus aku mau Excel gorong-gorong pokoknya. Bisa. Wes catet tanem delok wedok mbek aku tetep bersih aku. Wong aku ning kamar tuh ora. Piye wae ciri utama takwa ninggal maksiat dan turu paling efektif. Sadar wali sing waduh, pinter tenan iki. Yo lho iki ilmu kalau siapan niru ya kena ya ora kena, maksudnya cerita ilmu. Tapi itu memang nyata, tentu orang tidur lebih tidak berisiko maksiat. Ya ini cerita, ciri utama takwa ninggal maksiat dan tidur paling efektif ninggal nopo? Maksiat. Meriang kok wali sing tukang ibadah. Iya, aku yo mlaku akhire yo ngempet kira usah ngempet apa ning kamar. Paham ya? Ini satu perbandingan. Terus selama ini kita kan misalnya lagi senang pengajian. Wong ono pengajian kok ora tekono keapian kok gak teko.
Padahal dalam pengajian itu kita pasti bilang, ngrumat anak iku ibadah, ngrumat ibu iku ibadah. Lah sing anak di pengajian malah wis saiki nglakoni saranem iku ngrumat anake mboke ning omah. Paham? Mulane kiai-kiai sing balik kula kandhani. Kita ini ndak fair. Karena kita senang pengajian, kita jadi mubalik terus bilang ono pengajian barang apik kok ora teko. Padahal dalam pengajian itu kita tetap ngomong ngrumat ibu iku apik, ngrumat anak iku apik. Lah ngomong sing ra teko malah wis nglakoni iku. Mergo saiki ning omah ngrumat anak. Lho ini saya kiai lho, saya ngomong gitu biasa di depan umum. Bagaimana mungkin wong sing wis ngaplikasekno ilmu malah mbok kritik? Paham ya? Mulane kula nak tenaran nggih biasa cerita, sakniki sing teng sawah mboten nengani pengajian kula nggih, saya wong ning sawah golek nafkah. Niku nggih sarane kiai, sarane Islam. Sing sakniki teng omah ngemat anake nggih sae iku sarane kiai, sarane Islam. Mungkin punya resiko secara nafsu yang datang tidak banyak, tapi kita harus gentleman bahwa itu ya kebaikan. Memang butuh kiai nekat kayak saya yang nggak butuh populer, tapi harus ada ulama yang nekat kayak saya supaya kebenaran itu terjaga. Makanya di Ikhya itu ada kitab Fadilatul Kasbi, ada bab Fadilatul Kasbi itu, dan saya berani ngomong gini di desa saya pun saya berani. Suatu saat Rasulullah itu ngaji dengan para sahabat. Itu Rasulullah, buatan terima kiai, buatan terima balik. Rasulullah, sing duwe Islam. Jadi orang terima balik, orang terima kiai. Ya, nabi ngaji. Nah, mesti angger kiai ada santri sing kota-kota, Mustafa. Wah, santri sing kota-kota ini kan mesti ekstrim. Ono canom, awake kekar, gua pacul, tenang ya. Rasulullah ngaji diliwati ya, tenang ya. Apa ini kebun kurma? Tenang. Ya liwat ngarepe Rasulullah tenang. Lah si pemuda-pemuda tadi sing melok ngaji kan. Ya Rasulullah, canommu cek kurang ajar. Wis enom kuat awake cek gak gelem ngaji. Cek rugine wong iku ana Rasulullah ngaji kok gak melok. Jadi apa jawaban Nabi? Kamu jangan bilang demikian. Dia itu kerja untuk nafkahi anak istrinya. Dan itu ya ajaran saya. Malah dia itu nggak kau diajaran. Lu itu nabi, malah saya tambah yakin. Jadi Muhammad nabi tenan. Enggak mubalek. Makanya hebat. Jadi dia tidak mubalek, enggak kiai, enggak ada nafsunya sama sekali. Paham ya? Memang butuh hati gede loh, ngomong ngeten butuh hati gede. Karena kita tetap ngaji, manjen goblok ya ben ngaji kok. Tapi ini cerita, kita ini tidak usah membakukan satu kebenaran, satu dua. Mungkin Nabi Gus kudu ngalim takdir. Apa sing rapati Gus, rapati ngalim, tapi amen pidato sing maslahat gawe masjid, urusan bangunan. Lan Agus yo cokon melok-melok, lek malah ra aku malah repot. Lah padha sing Agus ngaji malah melingkar kabeh maknane malah. Ini kan urusan pembagian apa tuh? Tugas. Makanya Sayyidina Umar disalahkan oleh Rasulullah. Kamu jangan begitu. Ternyata Khatib bin Abi Balta'ah punya pertimbangan tertentu. Umar sing sok suci tadi ternyata pertimbangannya bondo. Terus dia mau angkel ambek awake dhewe terus poso napa dalah go ngafaroi bantah Nabi demi bondo. Semenjak niku terus dalail jadi syariat. Mulane sanad dalail sebenarnya terputus sampai Umar. Nggih yang persisnya dalail poso setahun terputus sampai sinten? Sayyidina Umar. Bahwa kemudian ada hadis umum tentang Umar. Gini kok alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin abdu 'alaiha bin nawajid. Jadi sebenarnya kalau persisnya poso setahun itu hanya sampai Umar, paham ya? Karena Rasulullah melarang poso nopo? Tahun. Tapi karena Umar punya pikiran tertentu untuk mengkafaroi dosanya, itu sah adanya. Ya tentu menghindari yang haram-haram kayak ayam mutasyrik terus. Napa? Idul Fitri tanggal 1, ya itu kan itu pakem ya kayak gitu-gitu terus. Sebagian ulama nambahi ayam musyak kayak tanggal pinten antara 30 dan apa? Tapi itu sebagian ulama. Sebagian liane yo tenang mawon. Mergo wis kadung. Jadi orang ulama yang mengharamkan puasa yaum musyak berarti tanggal pinten 30 atau 29. Sebenarnya yang potensi jadi tanggal 1 Ramadan. Lah ulama sing mengharamno aku setuju. Setuju kula iku ben malaikat iku jelas. Saake malaikat menyang agak diharamno. Saake malaikat begini, kita ini kan misalnya tahu falak ya. Sekali 1 Ramadan itu kan harus puasa atas nama Ramadan. Kalau orang yang biasa dalail tidak pernah jeda dan itu terjadi sak, misalnya orang khilaf Ramadan itu apa Senin apa Ahad, orang masih nopo khilaf. Tentu aturan fikih kan itmam. Itmam misalnya nunggu selesainya 30 Sya'ban. Ya 30 hari ya, minggu 30 hari.
Ketika itmam selesai kan dia mau tidak mau harus bagian dari Ramadan. Tapi itmam kan juga ada masalah. Sekarang fikih-fikih modern itmam itu ada masalah. Masalahnya gini, Pak. Misalnya saya meyakini Sa'ban itu sudah itmam 30 hari. Itu masalahnya kan penanggalan satu Sa'bannya saya misalnya Ahad. Coba bagi orang yang awal nanggali Sa'ban itu Senin. Itmamnya kan ya mundur gitu. Paham ya? Makanya di fikih-fikih modern sekarang, istilah Ramadan ditoleransi sampai 4. Itmam itu tidak menyelesaikan masalah karena kalau ngitungnya dari Sa'ban sudah beda. Paham ya? Selama ini kalau kiai-kiai pidato kan hanya cerita, "Oh, nak bingung yo gampang, pokoknya fakmilu idata Sa'ban salah sina yauman." Loh, tapi salah sina yauman yang awal Sa'bane wis besok. Paham ya? Lho, nggih to. Paham Mas Abu ya? Salah sina yauman Sa'ban jebule sing sitok misale Mustofa ngitunge Ahad, sing Rukin ngitunge Senin. Tak tetep ikmalilah mundur kan? Nah, orang yang biasa gak poso kayak aku gak bingung no malaikat. Karena jelas catatane bahak ra poso, bahak poso. Lah sing biasa poso dalail malaikat iki dicatet bagian dalail apa Ramadan kan. Paham. Jadi kadang wong ibadah ora diperhitungan saking malaikat. Mergo niki bingungno. Mulane rata-rata ulama, jumhurul ulama mengharamkan yaumus sak. Aku cocok. Mau ana poso sekarang lu cocok. Mergo ya mergo ora usah poso niku maksudnya. Mergo ora usah napa? Poso. Loh karena memang membingungkan. Nah, sebagian ulama mengatakan baik cerita ilmiah ini masih cerita sahabat. Termasuk zaman sahabat kados Ibnu Abbas, kados sahabat-sahabat sing hati-hati. Ya sahabat riyen wonten sing alim bedhik, kados kula niki kathah. Alim tapi di perhitungan pokoke seneng sing haram-haram poso seneng. Mergo wis ora poso untuk ganjaran. Mergo ciri utama haram nak ninggal kan ibadah. Jadi sing poso iso ngenyek kuat. Goblok kowe poso. Poso ya musaku haram mbok lakoni. Kowe wis poso untuk dosa. Wis poso untuk dosa. Aku wis ora poso untuk ganjaran mau ninggal barang haram. Jadi menangan tenan kula seneng. Ana ulama darani ya musaki poso haram. Jadi sing nglakoni poso dosa napa ibadah? Dosa. Sing ninggal ganjaran apa? Ana aku seneng mbek ulama sing darani haram. Nah, terus ulama-ulama sahabat sing soleh-soleh kata Ibnu Abbas, Ibnu Umar debat. Sebagian sahabat darani, yaumus syak tetep pasani wae. Piye wae yaumus syak itu potensi bagian dari Ramadan. Sebagian sahabat cara berpikir lebih baik saya puasa tidak bagian Ramadan, saya berikan ke Ramadan. Daripada faktanya yaumus syak sebetulnya telah Ramadan dan saya tidak puasa. Paham ya? Bolak-balik sing dalail keliru meneh. Kenapa yang keliru meneh? Kalau yang biasa gak puasa kaya aku terus poso, pangeran pirsa. Gak mesti wedi ra nglakoni Ramadan. Tapi nek sing biasa dalail, rutinitas apa ora? Kan mergo mlebu ning rutinitas. Potensinya salah lagi. Mulane ana ulama sing nyiasati dalail kon nilangno, kon ninggalno sedurunge rong dina yaumus syak. Mergo ngoten niku resiko napa? Resiko antara rutinitas dengan meyakini bagian dari napa? Nah, bola-balik nak dua pendapat ekstrem di fikih biasanya sing ketiga terus nakalan. Sok bijak tapi asline nakalan mergo untuk pendapat loro. Paham ya agak tunggal itu tengah-tengah mergo ora melok debat. Nah, terus ana ulama sing ketiga cerita khusus bagi mereka sing duwe adat poso. Cek dalail, cek Senin Kamis, ketika hari rutinnya puasa jatuh pas barengan yaumus syak, maka tidak jadi haram. Tapi sebenarnya masalah itu tidak selesai. Kalau tidak jadi haram itu mewakili Ramadan, itu mewakili dalail. Tetap nggak ada malaikat PR. Tetap nggak ada malaikat apa? PR. Paham ya? Dan itu dulu zaman sahabat itu sudah diperdebat. Mohon kalau balik ya tentang cerita kitab. Jadi Khatib bin Abi Balta itu punya masalah sosial yang beda dengan para kebanyakan sahabat. Jika harus dimaklumi. Sama seperti saya sekarang roh rasane dadi kiai itu ngoten. Kalau kita tidak punya pondok salaf sing spesialis ngalimno wong tahqiq, ya ora ana wong alim tahqiq. Soale pondok nak kurikulum, golek wong alim tahqiq kange. Tapi ketika kowe anti ijazah, yo repot. Tidak semua santri kepen ngalim tahqiq karena dari keluarga yang tanya
ijazah. Dan sebagian santri ya wis ra kepen ngalim tahqiq. Wong entuk ijazah wong umpama mondok salaflah tetep ra alim tahqiq. Lah jenis ngene ra angel rumah tare. Misalnya kalau rukun ya ora alim tahqiq ya ora ijazah. Wong bar kok Banyuwangi terus go bojo ya. Yang ora reputasinya sudah gitu. Dan itu wis dilemong tuane kira-kira enggak golekno ya sudah. Ya sudah kebaikannya dia, suksesnya dia ukurannya bermodok untuk bojo. Ya sudah gitu. Kita tidak bisa maksa orang kebanyakan. Kok pondok ikut iso maca Bukhari, Muslim. Ya kadang kita hanya misalkan pokoknya sholat madhep ngulon, kita nak salam yang ngalor sik ya sudah. Terus pakai ukuran-ukuran gitu. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Ternyata Rasulullah piyambak cara pandang begitu. Hatib bin Abi Balta'ah dimaklumi karena setiap orang pasti punya kodrat, punya insting, punya fitrah untuk melindungi harta dan keluarga. Paham ya? Sehingga ketika Hatib bin Abi Balta'ah bahkan dianggap mengkhianati Rasulullah, dimaklumi oleh sinten Rasul. Umar yang sok suci begitu dalam konteks Hatib, ternyata beliau juga punya kesalahan dalam sulhul Hudaybiyah. Ternyata di neraka kangen Ka'bah, kangen mbok. Wan yo repot. Wes kaya kowe dolan ning kanca, pangeran yo pirsa dolan ning kanca silaturahim. Sebagian yo ngindari wong judes ning omahe. Wis rahasia umum pangeran pirsa. Niat silaturahim mbok kadare piro. Tapi nak ngindari jatah blojo wis karuan. Timbang esuk-esuk mari tukaran bebas silatur. Mau nak bojo sore kan biasane sebaradus setan ilang mulai. Mulai bojo wis sadar. Kok itu Pak kok gak ketok-ketok mlaku-mlaku. Jajal muncul setengah pitu esuk keranyam. Banyak kebaikan sing subhat ini pirang-pirang. Kebaikan sing napa? Subhat. Sawangane kangen Ka'bah. Jebule plesir ngono wae. Jadi ini terbelit masalah korupsi. Kurung-kurung nak multajam donga mustajab. Nak menawa bebas kok korupsi, moro Ka'bah. Jadi Ka'bah delok-elok. Nak menawa iso nyapati terus bebas sangka napa? Terjerat napa? Ini Ka'bah rek kuwatir ngadepi wong ngono. Ya itu kan sudah gitu itu ya kayak kasus Sayyidina Umar kok tadi. Umar wong saleh tenan nanti kafari poso setahun apa ngomong gelem. Paham ya, dadi niki ben sampean ngertos. Kenapa saya milih kitab Hayatus Sahabat ya? Kalau kitab-kitab tasawuf kayak Hikam, kayak Ihya itu dikarang orang-orang yang sudah dekat Allah tapi tidak mengalami kasus sosial yang nyata. Beda dengan Rasulullah, beliau seorang sufi, seorang ahli ilmu hakikat. Tapi ngadepi konteks sosial yang beda-beda. Dan beliau harus dihadapi. Itu kan ngeri betul. Beliau atas nama pemimpin besar dan atas nama profesional urusan militer, informasi memang nggak boleh bocor. Sehingga beliau serius sekali ngutus sahabat untuk menangkap utusannya Hatib bin Abi Balta'ah. Dan itu kalau dalam teori militer bisa dibunuh Hatib itu. Karena membocorkan informasi. Itu secara teori militer. Tapi Rasulullah kan tidak hanya militer. Tahu teori militer. Beliau juga seorang nabi yang pemaaf. Sehingga atas nama nabinya beliau harus memaafkan. Berarti beliau sudah melakukan dua hal. Atas nama teori militer harus mengamankan informasi, tidak boleh bocor. Sehingga Rasulullah ngutus sinten Ali untuk mengamankan surat sing rahasia. Tapi atas nama Nabi beliau harus memaafkan. Bagaimanapun kesalahan itu tidak kesalahan fatal. Beliau itu kan tidak gampang. Itu kali sama jadi kiai. Di satu sisi pelaturan pondok harus ditegakkan. Bocah nyolong kudu diboyong misalnya. Bocah pacaran sing nemen kudu diboyong. Nah tapi misalnya kita koi pangeran, Pak Yai. Kowe tak dadeni kiai ben dadani wong, ora wong ngambil dadani malah mbok boyong ora coba dadani wong mbok boyong. Memang itu menjadi perdebatan para kiai. Sampai sekarang semua kiai soleh sing saya temui itu punya nurani mesti paradoknya di situ. Lah ya Gus pondok ora ono pelaturan ya ora mungkin. Tapi ketika pelaturan dieksekusi secara ekstrim, itu ya ora khase kiai. Ya. Saya ini kecil saya mondok di pondok besar itu saya pernah ketua pengurus. Itu paling pernah suatu saat misalnya ada anak itu maling diboyong. Ketika diboyong ketemu ibunya, kebetulan bapaknya itu di sawah. Wah Gus betul teng pondok maling. Mungkin anak kula dibuajak kalian bapak. Wong kula pondokno kula mun ngertos anak kula tukang nyolong. Dadi kula pondokno ben mari. Lah nek jenengan boyong terus nyolong terus mawon. Dan itu ngomongnya seorang ibu yang tulus. Kula tuh pun ngertos Gus, nak penyakit anak kula niku nyolongan. Mulane kula pondokno ben mari. Piye ora cukup. Kan tidak mungkin pondok tanpa peraturan.
Pelaturan tidak apa-apa terus kan tidak mungkin. Tapi ketika terlalu ekstrim menerapkan itu, terus kemudian kapan kita tarbiyah? Kapan kita memperbaiki manusia? Nah, pada kurikulum saya nanti bayar bar. Sekolah kurikulum kan aturannya lebih jelas. Ini kriminal atau ora? Nah, kriminal dilapor polisi biasa mode. Ya sudah begitu. Lah Rasulullah itu yang ngalami kayak begitu. Termasuk ini cerita seterusnya ini yang enggak masuk di fotokopi tapi kalau terangkan. Suatu saat ada orang pencuri. Ini kalau tertakan sing di halaman 173 guys. Yang enggak ada di jenengan tapi tulis saja 173 Hayatus Sahabat juz 2 nih. Suatu ketika itu ada orang mencuri. Ini rumah tenan. Ketika mencuri dilaporkan ke Rasulullah karena sudah memenuhi syarat dipotong tangannya karena melebihi 1/4 dinar. Itu sama Rasulullah itu ketika diputuskan bahwa ini mencuri betul, saksinya juga betul-betul meyakinkan kalau mencuri betul. Rasulullah sebagai imam memutuskan, tegakkan had. Ya tegakkan apa? Had. Tapi ketika eksekutor, cara saniki algojone mau memotong tangan, Rasulullah itu berpaling fakaan nafi wajhi asabun. Nabi itu susah sekali. Susah terus buang muka terus. Bahkan sebagian riwayat yang memiliki seakan-akan wajahnya Nabi itu ditaburi debu. Saking tersinggungnya. Nabi kelihatan tersinggung. Ketika para eksekutor mau mutus tangan, Nabi kelihatan tersinggung. Marah. Ngempet marah. Sehingga sahabat-sahabat yang di situ, ya Rasulullah, engkau itu Nabi. Dan ini had juga sesuai perintah Quran. Dan engkau juga menyuruh had. Tapi kenapa engkau kelihatan tersinggung, kelihatan susah? Terus jawabnya Nabi. Fakih fala ahzan, fakih fala abki, wa umati tuqau baina asurikum. Lho aku ora susah piye, iki ku santriku, umatku, tangane diketok ning ngarepku, kowe ora ngregani aku. Akhirnya sahabat-sahabat itu, ya gampang to ya Rasulullah, ya ora usah diketok. Sahabat yo nakal-nakal. Ya gampang ya Rasulullah, jenengan sepuro mawon ora usah diketok. Terus jawab Nabi apa? Zakat sultanusu'in iki kula waca nggih. Zakat sultanusu'in allazi ya'fu 'anil hudud. Walakin ta'aful hudud bainakum. Loh, nak sebuah kriminal sudah dilakukan dan harus dihukum, kudu dihukum. Nak mutusno di sepuro zakat sultanun apa? Itu imam yang jelek, satu hukuman kok dibatalkan. Tapi apa kerusan Rasul? Gak, aku sebagai imam tetap diketok. Walakin ta'afu bainakum. Iso ora diketok, tapi hukum dasar ketok kudu diilangi sik. Akhirnya wong sing rumangsa dicolong, ya sudah ya Rasulullah, sing kemalingan kan kula. Sudah Rasulullah saya maafkan. Ya ngono dan itu hebat. Lho coba. Kiai saiki kok dadi nabi meriang tenan. Lho paling enggak kalau kayak saya kan tetap roh kabeh. Maksudnya tak ceritani. Jadi nabi ku berat tenan. Jadi nabi memutuskan kon ngetok, tapi ketika eksekutor ngetok nabi kelihatan tersinggung, susah sekali. Itu apa sing nakal sekali? Gampang to ya Rasulullah. Kan jenengan ngoten ora samawon ora usah diketok. Nabi iku sultan usuk. Itu imam yang buruk sekali karena ada hal sing wis terbukti salah kok ora ana hukum. Tapi hukuman iku iso mbok batalno. Walakin ta'afu bainakum. Ya asal sing duwe hak nyepu. Sehingga teori hadis ini pula yang mengilhami hukum-hukum fikih seluruh dunia. Kisos wong mateni ruhin, misalnya kudu dipateni. Tapi nak keluargane ruhin nyepuro hukum kisos ndak jadi. Masalah maling ya gitu, kisos juga begitu. Kecuali zina, kowe nyelingkuhi bojone wong. Terus sing lanang rido wong edian. Jadi ora ono hukume edian ora. Dadi aku merkoso. Iku ora ono contone. Kecuali cerita-cerita ning kota-kota gede sing edan-edan niku. Wah, lha iku ora ana kembarane mulane kula niku wis ngalim ngene cek kalah mek kanca kula. Gus kula nang ngalim kalah mek jenengan, Gus. Tapi nak guyonan hukum tetep pinter kula. Dene sak urip-uripe ngaji mek kula, tapi nak urusan guyonan hukum menang dekne. Pancen ra ngalim anu teke akeh. Dene nate tangkel kula. Gus, jenengan tak bedheki, nak iso lho Gus. Oh, nak ngalim kula ngakoni kalah, saya nek iso jawab niki hebat. Dosa napa sing Allah ya ora seneng, setan ya ora seneng. Umume dosa kan setan seneng kok. Iku setan ora seneng. Apa jare nyelingkuhi bojone setan. Iku Allah ya ora seneng, setan ya ora apa. Kok ora aja.
Dadi dekne duwe contoh, dosa sing apa ya ora seneng setan. Wah aneh ta kon iki. Oh, dosa. Iku nyelingkuhi. Iku apa ya ora seneng piye wis zina. Setan ya ora seneng ya bojone. Allah karim. Mulane saiki terus mulane minuman keras nek diombe wonge mati diteket setan. Wong minuman setan diombe. Setane gak trimo. Allah yo ora seneng perkara minuman setan. Setane yo ora seneng, ngombene dipek. Mulane hukumane berat jane mati. Kok Allah yo ora seneng. Kok nak maksiat setan seneng, jane setan nulung. Iki lah ora nulung, mergo mangkel minumane dientek. Lah ya, kok apik utekam lah ya Gusti seorang alim kudu ngembangno ngene iki. Nggih niku sing nyarano kula. Wis Gus ra usah dadi wali papan atas, ora usah dadi wong saleh nemen-nemen, ora enak. Lah ora enak. Engko nek ning swarga bareng Nabi Ibrahim Muhammad ra iso rokokan. Soleh biasa-biasa wae kok tetap awar kula santai Gus. Jadi semoga jare nak soleh nemen keluargane awar Nabi meriang gitu maksudnya. Wah sungkan aku dilak-diluk terus kan. Gak enak. Jadi keluargane biasa wae kok nak kangen Nabi sowan. Lah iku carane ya soleh yo nemen-nemen. Kira ngajar, kira. Lah iki ndekne wijine rasional urusan ngono. Amaca kitabe yo blober tapi nak urusan ngono dene. Ya muga-muga rezeki utek ngono iku. Bang, terus ini memang kenapa ini saya dari rumah tak niati bahwa kitab ini difotokopi. Memang kita sebagai tokoh agama repot ngadepi fakta-fakta sosial sing macem. Tapi apapun itu sikapilah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkaji kitab-kitab kayak ini. Sampai ndak harus gimana sudah ini kitab dikarang oleh ulama hadis sahabat itu terkenal. Saya di Mekah umrah itu 8 hari tiap malam itu ngaji hadis sahabat. Cari sesa yang sedang ngajar hadis sahabat. Jadi saya umrah 9 hari itu kalau malam belajar Bukhari dengan hadis sahabat. Ya saya memang niatnya sinau. Wong kula wiridan ya ora kuat. Jadi berkonco-konco enggak umrah lagi. Enggak, bisa naik cukup. Mas. Sinau aja. Karena pikiran saya sederhana, saya ini ulama, ora usah kon umrah bolak-balik. Wah ulama ya kena kitab Iqra bismillah. Ora ono niku Quran dimulai tuh bil bedi ora ono. Pertama yang kon maca. Nabi Adam pertama digawe wa alama adamal asma. Berarti semuanya itu dimulai dari unsur ilmiah. Ora ono cerita liyane ilmiah. Lah iki ulama, dadi sebenarnya sinau. Lala kesampean. Kabar-kabarnya kalau di depan Ka'bah itu orang tidak boleh bawa kitab karena Wahabi itu ekstrim. Selain yang baca Quran biasanya nopo di juhura kalian naskar-naskar. Tak kalau ya goblok. Kalau kitab kayak Bukhari itu kan standar dunia. Orang Wahabi juga makai. Jadi kalau saya jam 2 itu belajar Bukhari sampai subuh. Ya hanya gitu kan sepi. Ya karena belajar wong alim itu wakai kan gak boleh rujuk, gak boleh makno. Seorang yang belajar Mustafa ya boleh kamus. Mujid gak kena kamus terjemahan. Ya repot-repot. Malah kabeh sing bingung piye riwarti. Jadi kalau malam itu belajar jam 2 sampai subuh. Biasanya santri-santri sarang yang di sana ikut ngaji. Meskipun sudah mondok di Mekah ya, Gus kalau ngaji lagi sama jenengan, memang dulu muridnya saya ketika di sarangnya ngaji lagi Bukhari. Sehingga saya pas di Multazam itu hanya berdoa, ya Allah, saya ingin mewarisi Rasul Engkau yang Engkau titahkan, Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Bahwa Rasul Muhammad itu disifati Quran itu hanya tentang ngajarnya. Seorang Rasul itu apa? Rasul adalah orang yang mengajarkan kitab Quran. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Sehingga seorang ulama kalau warasatul anbiya, ciri utamanya itu hanya ngajar. Bahwa kemudian wajib haji, nak ditakdir wajib. Ini kok nggih. Ya kaya kula mari kadang wah ya repot. Kalau itu cara melarat malah enak mikir kaji. Kadang ditakdir mampu napa? Nek rugen kula takok, wah kula ora kepikiran blas ora wajib. Oh, tekalek pikir gowo-gowo. Tapi memang ya, kalau ulama itu watak dasar yang wajib enggak bisa dihindari itu mulang. Karena ketika Nabi Ibrahim itu ingin punya anak cucu yang jadi rasul, itu berdoanya Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Harus ada alaihim. Setelah dia alim Quran harus dibacakan ke orang banyak. Kayak saya ini dibacakan ke orang banyak. Yatlu alaihim.
Jika hubungannya ulama dengan umat, usahakan hanya hubungan ngajar. Dan itu saya praktekkan. Saya di Bojonegoro habis ngajar ya pulang. Di sini habis ngajar pulang. Jarang saya nimah tamu. Sekali ulama di luar mulang hubungan dengan masyarakat, setengah dukun. Sing marat njodongano jembar rezeki ini, sing buka toko ya ben penglaris. Paham ya, sing dudo-dudo ya ben nang payura. Itu udah harus ulama sekali bersaya sing nangani ngono-ngono iku, Pak. Selain aku ya ora duwe donga-donga sing iki buka toko, iki buka pom, iki ora duwe ngono. Wah, nek sing kiai ngoten wae ono wae dongane. Buka toko ben laris. Istiwa, si bebas wae akad legi apa kok. Sesuai wae ono cara-carane opo piye. Mungkin sih ra toko kok ora carane. Ana-ana wae. Mulane kula nyuwun tenan, kula bolak-balik. Wah jenengan hubungan mbek kula namung ngaji mawon. Ora usah sowan-sowan kudu. Kula iki mbuh metu suwane. Mudine tok nganti sane wir wae recep mulai tenyoro tenan kula. Ini kula cerita kalian dari Lukman. Di Rembang itu ada pondok besar, kawasan santri. Niku teng kawasan Sedan. Niku keputusan niku haflah akhir sana ini ngundang kula. Ngundang kula kan pidato itu kasana itu. Kalian seorang kiai. Yang jelas, kalau calon mubalek lah mau itu hasan. Panitiane sowan kula. Niku Gus, wae jenengan kiai-kiai pun pirsa nek jenengan ra gelem pidato. Tapi niki kedapurun, karena ini sudah keputusan para kiai. Aku kiai kok kon duduk keputusan kiai malah lucu to kira. Aku kiai, dadi ra wajib duduk keputusan apa? Apa ki panitia waduh yo selalu. Kalau kita tenang aja berguyon. Aku itu kiai, yo coba intimidasi keputusane napa? Kiai. Dikandakno ning para kiai sing mutusno. Jare Gus Pak sendiri juga napa? Akhirnya kapan-kapan ketemu mbek ketua kiai. Wah, aja teh cangkem. Wah, aku ngundang kowe ra mergo saking takzimku ben ya ben ngomong kene untuk barokah ngalimmu ngene-ngene. Aku tuh rabakat. Nah sebetulnya itu ya baik teman-teman nak sing pun bakat pidato nggih monggo nak rezekine kok menapa. Tapi nak sing kados kula nu ampun diundang. Di bangkaman kecewa. Ngono kula balik. Wingi entuk tamu ke situ foto. Gus niki kudu jenengan pidato nang situ foto. Kula pun ado-ado sowan mriki mosok boten jenengan turuti. Jaman kula enak. Padha aku nuruti kowe ya mara gono madoh to. Kowe aneh-aneh. Adom kon ngregani aku dari situ bodo Rembang wadol. Lah aku nuruti kowe ya ado mara ning gono. Lah nek mentolo ngel-ngelo kiai emam. Mboten Gus mboten. Nyuwun barokah mawon. Oke, nggih kula kapan-kapan kalian pengurus pondok mriki mon sowan ngaji. Ha ngono apik, waras ya. Dari memang saya itu bukan bapak, ya. Artinya ya kalau yang bakat pidato nggih monggo, sing bakat mubalagh nggih napa monggo. Tapi sing bakat ngalim yang statistik, yang terdokumen kayak saya sudah begini saja. Biar ada tradisi setiap ilmu itu ada marojek. Saya itu kalau ngaji saya tahu wong kok rukin ngomong apa percaya, umpamane ra paham. Tapi tetap tak dudono kitabe. Meskipun aku ya ora yakin orang sing takok rugen Gus Bak mulang kitab apa ya ora takok. Tapi secara akademik, standar akademik sebuah ilmiah harus ada rujuk. Dan rujukan harus diketahui kitabnya apa, halamannya berapa. Jadi sama enaknya. Paham ya? Makanya yang bakat kayak saya sudah begini terus, mungkin sampai mati. Tapi nak mati ini ra suwe-suwe kan ya ra suwe-suwe itu, Gus. Sing umur suwe-suwe lara. Kalau niku mau umur tua gara-gara trauma. Jadi Nabi Ibrahim itu suatu saat donga. Dia ya tahu, keliru donga ya tahu. Kayak Nabi Ibrahim lah. Ya Allah, kalau kepen umur panjang. Mbak pangeran lah dijawab. Mboten apa? Nabi Ibrahim umur panjang, mbak pangeran lah dijawab. Suatu saat dia ditamu wong tua. Untune wis ra ono, tuwek nuno. Disuguhi kurma mbek apa? Anggur. Anggur sing wis wabam sing mateng nih. Tiap dipangan meler-meler sebelum Nabi Ibrahim itu sampun Gusti waktu buka mboten situ. Dene kuwatir meler-meler Jadi pengiran ora dijawab. Ana satu wong tuwa. Ora ono untune mangan apa? Anggur ana aire to. Ono kan. Lha iku ngerti pangan meler meneh ceblok meneh meler meneh. Langsung ya Allah mesti situ. Terus akhirnya alami mawon Gusti.
Lah ya kowe kepen tuwa barang kok lha opo? Santri ra duwe putu bosen ngrumat, bojo judes. Anak bosen ngru. Salami ya ora usah ndonga panjang umur. Wis wae ndonga ya. Gusti kalau sebaiknya hidup ya hidup. Kalau sebaiknya mati ya mati. Gitu aja kok re. Memang ajarannya Nabi Muhammad kan gitu. Ini makanatil hayat khairan li. Wa ta'afani makanatil wafat khairan li. Nabi kan ndonga, ya Allah hidupkan kami kalau hidup itu lebih baik. Matikan kami kalau mati itu lebih baik. Gampang bahasa ini urusan pengiran itu gampang. Malah ngajari pangeran, kepengen umur napa? Wow, kepengen nak mangan meler. Paham gitu, terus ini tengah-tengah gitu. Makanya sebetulnya kayak ekstremis yang memaksa hukum Islam diterapkan secara ekstrim, itu sanadnya juga tidak mutasil amat, karena memang hukum itu harus diterapkan. Ketika ada kasus, hukumnya harus diterapkan. Tapi sebetulnya sebelum hukum ini diterapkan, itu ada solusi pengcancel, pembatal hukum. Yaitu pihak keluarga atau korban tetap punya hak memaafkan. Dan itu menjadi alasan hukum jadi gugur. Paham? Dan itu seluruh umat Islam, ulama seluruh dunia sepakat. Misalnya kisos, itu bisa hukum dipancung karena membunuh orang. Itu bisa gugur kalau sebagian warisnya terbunuh, memaafkan. Begitu juga maling. Makanya akhirnya terus Nabi, warung Nabi duka, ya sudah kalau Rasul jangan dipotong kok gampang. Ora iso. Seorang imam harus mengeksekusi keputusan. Tapi jenengan ketok ngoten, ketok sumpek, ketok apa terus Nabi cerita, walakin ta'afu bainakum terus njare korbane. Ya Rasulullah dimaki kula bebas no. Sakit. Ya sudah selesai. Jadi sebenarnya selalu ada solusi seperti kisos. Makanya walakum fil kisosi hayat. Tapi ya ada aturan seterusnya. Paman ufiya lahu min akhi syai'un fatiba'um bil ma'rufi wa ad'un ilaihi bi. Terusannya ayat kan indah sekali. Dzalika takhfifum mir rabbikum. Aturan ini menjadi ringan karena menjadi fleksibel. Menjadi apa? Fleksibel. Aturan tegas pembunuh harus dibunuh diharapkan meminimalkan orang-orang supaya tidak mudah membunuh. Karena kalau membunuh pasti secara hukum dibunuh. Tapi meskipun secara hukum orang membunuh harus dibunuh, ada satu pengecualian. Kecuali pihak waris maktul, waris yang terbunuh memaaf. Lewat ngaji ini supaya sampean ngerti sebetulnya Rasulullah piyambak zaman Sugeng itu diantara ketatnya hukum masih ada solusi. Bagi Al-Fatihah. Maghrib awal berkuat juga tak orang rasa musmani. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Anna risana wa zurriyatuna man ahabbana rasulaka Muhammad sallallahu alaihi wa ayatika wa allimhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim akan telas. Allahumma lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda. Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahumma shalli ala syafi'i khalqika wa habibika Mustafa Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim wa nabiyyika Musa sofika Isa manasatu firatan kita finanu wa shalli alaihi wa alal anbiya wa syuhada wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ighfir lana liman dakhala baiti mu'mina wa lil mu'minina Rabbi ufirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya.